Ope lenga sibenaken doa pagita, mari sipuji lebe Tuhanta, alu ibenaken ende-endenta anakku, banci sharekenndu laguta. Meriah ukurta mujikenca, Dibata Raja Mbelin si Mulia, pebalinken gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina kerajang jelma. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Mari, ope lenga sibenaken, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa, terima kasih Tuhan, kami kembali bersyukur buat kasih Tuhan atas pagi yang indah ini Tuhan Yesus, di mana kami Tuhan Yesus sampai hari ini Tuhan Yesus, Tuhan masih memberikan kami kesehatan, Tuhan masih memberikan kami damai sejahtera. Terima kasih Tuhan Yesus atas pertolongan Tuhan yang setiap hari, setiap pagi Tuhan berikan bagi kami. Begitu juga Tuhan Yesus, kami mau memulai ibadah kami. Tuhan, Kau berkati ibadah kami ini, berkati semua peralatan yang kami pakai, supaya Tuhan Yesus tidak ada halangan, hambatan apapun kami untuk boleh pakai di ibadah kami ini, Tuhan Yesus. Begitu juga Tuhan yang bertugas di pagi ini, Tuhan, Kau berkati pertua kami, Bapak Theo, berikan Tuhan Yesus damai sejahtera di hatinya, supaya Tuhan Yesus pertua kami memberikan firman Tuhan kepada kami dengan penuh sukacita dan damai sejahtera, Bapa. Begitu juga yang doa syafaat kakak kami, ribu kami, pertua Nande Anton Ginting, Tuhan, Kau berkati juga kakak ini, Tuhan Yesus, berikan kesehatan, damai, sukacita, berkati keluarga dan cucunya semuanya, Tuhan. Biarlah Tuhan juga menyertai keluarga ribu ini, Tuhan Yesus. Begitu juga dengan hamba-Mu, Tuhan, berkati keluargaku, berkati anak dan suamiku, Tuhan Yesus. Begitu juga yang menyiapkan, tetap terus setia abang kami, Tuhan Yesus, Bapak Pascal, Tuhan Yesus berkati keluarga ini, Tuhan Yesus berkati usaha abang, berkati pekerjaan abang, anak-anak abang, semuanya yang abang lakukan, Tuhan, Kau buat berhasil bagi keluarga pertua kami ini. Biarlah setiap langkahnya pertua kami ini Kau sertai, berikan damai sejahtera, panjang umur baginya, Bapa. Begitu juga dengan anak kami, Esri Sinurat, yang tetap setia menemani Zoom meeting kami, doa pagi ini. Tuhan, Kau berkati anak kami ini, berikan kekuatan, kesehatan, damai, sukacita baginya, berkati orang tuanya, berkati persekolahannya, Tuhan, biar apapun yang dicita-citakan anak kami ini, Tuhan memberkatinya, Tuhan mengabulkannya. Biarlah anak kami ini dijauhkan dari mara bahaya, dijauhkan dari pergaulan bebas. Biarlah tangan Tuhan tetap menyertai, memberkati apa yang dicita-citakan anak kami ini. Terima kasih Tuhan, kami sambut pagi ini Tuhan di dalam hati kami. Kami percaya Tuhan ada di hati kami masing-masing dan kami boleh tetap setia Tuhan mendengarkan firman Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami andalkan Tuhan dalam hidup kami sepenuhnya. Dalam nama Tuhan Yesus kami ucap syukur buat kasih Tuhan. Haleluya. Amin. Ope lenga, firman Tuhan, sipuji ka dage Tuhan, bandu laguta nakku. Jujur man bandu, pertua kami enggo banci benakenndu. Ya, sibenaken lebe ertoto kita. Ermulih-mulih kami reh ku adepenndu Bapa, ngataken bujur, erpagi-pagi enda enggo kami pemedakndu. Bapa, ope lenga kami mentasi wari iberekenndu bas wari enda, ate kami erbahan renungen singkat guna megiken katandu, kemahenndu si isuruhndu Bapa, pakendu, gelah kai kari si ijelaskenna, tuhu-tuhu i bas Kam nari, ras jadi kemalemen ate man kalak si megikenca. Bujur Tuhan, reh kami ku adepenndu. Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Jadi turang ras senina, kata Dibata si bas renungen singkat bas pagi-pagi enda, ibuat kami bas Injil Matius 2 ayat 2. Injil Matius 2 ayat 2, gendek kata enda iogeken kami man banta. Nungkun guru-guru timur e nina, "I ja kin anak si tubuh raja kalak Jahudi e? Sebab idah kami bintangna arah timur, janah ate kami ersembah man bana." Adi versi bahasa Indonesiana nina, "Dan bertanya-tanya, di manakah dia, raja orang Yahudi yang baru dilahirkan itu? Kami telah melihat bintangnya di timur dan kami datang untuk menyembah dia." Nah, jadi mejuah-juah ras turang ras senina, selamat pagi man banta. Jadi i bas renungen singkat pagi-pagi enda, ibuat kami temana e me ersembah alu payo atau cara menyembah dengan jujur. Jadi adi sini bas Injil Matius enda si pemena lebe isina e me kerna silsilah Tuhan Jesus. Iurut keduaken kari, i bas ayat keduaken e me guru-guru timur nari. Jadi sendah kita ibaba kami i bas ayat keduaken enda, kerna guru-guru timur enda ersembah ia man Jesus. Jadi, ning kami ndai, adi Injil Matius enda salah sada Injilna e me muat ntah pe bertutur tentang kisah tentang kalak-kalak Majus. Cerita tentang kalak Majus ntah pe guru timur nari. Jadi biasa enda sibegiken, biasana bas bulan-bulan Desember bagenda, istilah-istilah guru-guru timur nari ntah pe orang Majus, megati kari sor sibegi, sor megati tema si melingkari tentang proses kelahiran bayi Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, man banta sendah ipersingeti kami mulihi, walaupun enggo kita sering, enggo kita rusur megiken istilah kata Majus enda. Jadi, adi bas bahasa Indonesia iterjemahken dari bahasa Junani nari, e me dari kata magos. Adi bahasa Inggris nari ka pe ikenal dengan istilah magician. Nah, jadi konotasina kata-kata si enda situhuna agak jelek adina bas zaman gundari. Sebab magician enda artina e me orang yang melakukan aktivitas yang berkaitan atau berhubungan dengan sulap atau sihir. Jadi tukang sihir atau tukang sulap, magician enda sebelum ning kami ndai diawali oleh kata Majus, guru-guru timur nari kataken pe orang-orang Majus. Tapi i bas masa si e, i bas masa proses kelahiran Tuhan Yesus, magician ntah pe Majus enda ndai artina cukup luas, cukup disegani kalak-kalak Majus enda. Sebab kai? I bas masa si e, kata magician ntah pe Majus enda ndai artina memang seorang filsuf atau seorang filsafat. Ntah pe banci ka iartiken bahwa orang yang memahami tentang perbintangan atau astronomi. Ntah pe banci ka iartiken e me seorang rohaniawan. Jadi, i bas terjemahan-terjemahan si deban yang berkembang kemudian, Majus enda ndai banci ka itarik artinya jadi wise man, artinya orang-orang bijaksana, orang-orang pentar. Jadi, luas pengertian orang Majus pada masa e. Nah, tentu adi itarik ka istilah Majus enda ku arti si gundari, magician, ya, tukang sulap ninta. Tapi adi pada zaman kelahiran Tuhan Yesus, Majus enda adalah orang seorang yang cerdik pandai, cendekiawan, orang yang berilmu, dan seorang yang rohaniawan. Nah, jadi komplit man bana tentang pengertian Majus enda. Enam sekali man banta iertiken. Jadi, kalak si reh i timur nari ndai, tapi kataken kalak Majus ndai, reh atena ndahi ras ersembah nandangi Tuhan Yesus. Arah apai nari nge tehna bahwa lit bayi si bakal lahir, e me arah ilmu si lit i bas ia, erkiteken ia, kalak Majus enda ndai adalah orang yang ahli tentang perbintangan. Rusur si teh kerna si enda, bahwa ia ngikutken bintang, bahwa lit sada keanehan i bas tata surya si ipelajarina i bas alam, tata alam enda, bahwa ada sebuah bintang yang bukan bintang biasa, tapi bintang yang akan menuntun dia dan memberitahukan dia bahwa bintang itulah nanti yang menjadi petunjuk bagi dia bahwa di Betlehem telah lahir seorang raja. Enda me si menjadi dasar kalak Majus enda ndai gelah guna ngalo-ngalo ntah pe ersembah i bas kelahiran Tuhanta Jesus Kristus. Jadi kata ersembah kita gundari, turang senina, uga carata ersembah si payo. Adi kalak Majus enda ndai ersembah ia alu hati yang tulus. Sebab engkai? Langa bo situhuna tandaina ise raja si tubuh e. Tapi arah kinitek, arah ilmu pemeteh si lit i bas ia, tek ia, maka i Betlehem, anak si tubuh e, e me pagi salah sada raja si belinna kal. Jadi, sesuai ka pe ras nubuat i bas ke kita, kinitekenta secara kekristenan pe, bahwa anak si tubuh e me pagi raja si mulia, si termurmur, si mbabai bangsana pulah i bas penjajah nari si membawa bangsa Israel mencapai puncak kejayaanna. E me nubuatan i bas Nabi dami nari kerna Tuhan Yesus Kristus. Jadi si jadi percakapen man banta i bas pagi-pagi enda turang ras senina, e me uga carata ersembah. Tentu adina cara ersembah enda macam-macam. Persembahan terbagi dua menurut kami, e me persembahan secara materi dan persembahan secara non materi. Sieteh maka secara kalender gerejawi, kita merayakan kelahiran Tuhanta Jesus Kristus setiap tanggal 24 ras 25. Tapi maklumlah, mungkin karena keberadaan tah kai gitu, alasan-alasan selanjutnya, i bas gerejanta siban me leben perayaanna i bas tanggal 17 ndai. La masalah, itu tidak masalah. Soalnya mungkin kita akan membuat sebuah perayaan. Jadi motivasita i bas masa si e me keriahen ukur ngalo-ngalo ketubuhan Tuhanta Jesus Kristus. Jadi keriahen ukur enda terbagi dua menurut kami ndai, lit secara materi, lit secara non materi. Jadi secara materi ninta, mungkin kita ngalo-ngalo bagi guru timur ndai, babahna persembahenna, e me emas, kumenen ras mur. E me si mejilena si lit i bas ia ipersembahkenna nandangi Tuhanta Jesus Kristus. E secara materi. Lit ka ia secara non materi. Kai ke secara non materi? E me persembahan si payo, e me kulanta enda. Persembahan si payo. Jadi lit persembahan secara materi, lit persembahan secara non materi. Adi persembahan non materi, umpamana ertoto, e pe persembahen. Rende ersembah, megiken kata Dibata, e pe persembahen. Ngikutken katana pe ersembah. Secara materi nin kami ndai kai? Baba. Persembahenta berupa benda-benda. Bagi guru timur ndai, emas, kumenen, ras mur. Si jadi pertanyaan i bas kita gundari, e me, kai nge motivasi i bas kita ersembah enda? Adina guru timur ndai dari lubuk hati yang paling dalam, arah kepentaren si lit i bas ia, tek ia, motivasina adalah erkiteken anak si tubuh e, e me anak si luar biasa, raja si mbelin. Ngadu ia ku Herodes. Katakenna, "O raja, i ja kin raja si anak si tubuh e, gelahna kami ersembah man bana?" Kai nina Raja Herodes, pusuh peratenna, "Tidak boleh ada raja lain selain Herodes." Tapi bage gia bunikenna bas pusuhna, kai motivasina? "Berkatlah kam, adi enggo kam kari jumpa, ngata kam bangku, maka aku pe ersembah man bana." Apakah motivasi Herodes tentang ini? Tidak lain tidak bukan adalah dia akan membunuh bayi itu. Karena tidak ada istilah raja yang lain selain Herodes. Hanya satu, ada satu raja belang-belang Judea i bas masa si. Hanya ada boleh Herodes. Tidak ada boleh raja yang lain. Jadi motivasinya e me membunuh. Tapi katakenna, "Gelahna aku pe ersembah." Enggo kari jumpa kubunuh nari bayi e. Sieteh maka bas proses selanjutnya maka enggo kenca teh Herodes, maka Yusuf ras Maria menyingkir ke tanah Mesir babana bayi Tuhan Yesus. Terjadi pembunuhan massal di sekitar Judea. Anak-anak kitik ibantai, ibunuh si dilaki. Erkiteken kai? Tidak ada boleh raja yang lain selain Herodes. Enda motivasi Raja Herodes. Gundari kai motivasita turang ras senina, i bas kita ersembah enda ndai, tentu siban si terbaik nandangi kelahiran Tuhanta Yesus, ngalo-ngalo keditubuhen Tuhanta Yesus Kristus. Mungkin ya melakukan ibadah, perayaan, memakai baju yang baru, kor si mejilena, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Itu cara peribadatan. Apakah salah dengan secara seperti itu? Tidak salah. Lit ka deba ersembah alu mereken daging kulana si payo. Penembahan si ugai, Madam Teresia melakukan penyembahan kepada Tuhan melalui kai si lit bas ia, daging kulana ipersembahkenna dengan terjun langsung ke Kalkuta, ke India, dan bergabung dengan fakir miskin dan orang-orang terlantar di sana, dan nampati mereka, supaya mereka bisa menjadi manusia yang sehat, karena lingkungannya cukup kumuh, dan banyak penyakit. Jadi i jenda ia ersembah alu daging kula si lit i bas ia, em persembahan si ibereken nandangi Tuhanta Yesus Kristus. Bage teladanen Madam Teresia i bas sejarah kekristenan. Maka ia pe iangkat sebagai orang kudus. Nah, gundari seh man banta, kita pe isuruh ijemba guna ersembah si payo. Ersembah si payo kai? Tidak ada motivasi untuk meninggikan diri. Tidak ada motivasi untuk meninggikan diri. Walaupun kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Guru Timur ndai, emas, kumenen, dan nur, itu adalah persembahan terbaik pada masa itu. Kita pe ipindo bagenda, turang senina. Berikanlah persembahan yang terbaik untuk Tuhanta Yesus Kristus bas kita ngalo-ngalo Ia. Alu kai? Erbahan si payo, perbahan si payo. Erbahan si payo ras memperhatikan lingkungan sekitarta, khusus nandangi kalak-kalak si musil, tua-tua si mbalu-mbalu, ras anak-anak terlantar. Itulah penyembahan si payo, adina em iberekenndu, isampatindu, enggo tentu em ilakokenndu nandangi Tuhanta Yesus Kristus nina si tertulis i bas Alkitab. Jadi enda turang senina, makana i bas ngalo-ngalo ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus si biasa secara kalender gerejawi iperingati i bas tanggal 24, 25 Desember si reh enda pagi, kita diajuk untuk mempersiapkan ras mereken persembahan si payo nandangi Tuhanta Yesus Kristus i bas kita ngalo-ngalo Ia, alu membukakan pintu hati nandangi kerehen bayi Yesus Kristus i bas pusuh peratenta. Talangi man bandu, o pintu nuria, pepinter dalan si bongkak bangkit, gelah bengket Raja ni kemulian e. Ise kin Raja kemulian e? E me Raja si mbelin, si nelamatken bangsana i bas penjajahen nari. Talangi pusuh peratenta turang ras senina, pebengket bayi Tuhan Yesus e gelahna tubuh pedua kali, tubuh ras kita pe ipelimbaharui, ras pusuhta pe ipelimbaharui seiring ras ngalo-ngalo kita ngalo-ngalo kinitubuhen, memperingati kinitubuhen Tuhanta Jesus Kristus. Dengan demikian, kita menjadi manusia yang baru, menjadi manusia yang luar biasa, dan siap untuk mengemban misi kemanusiaan si enggo ibereken man banta. Enda me sitik kata persinget ras renungan singkat i bas pagi-pagi enda. Kurang lebihna mindo maaf kami adi lit salah kata i bas aku melasken kata man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur ras kita ertoto. Bapa di surga, bujur Tuhan, ras si mulih kami ngataken bujur man bandu, i bas kami enggo mereken renungan singkat i bas pagi-pagi enda. Tentu la sempurna kata si ibelasken anakndu, Tuhan. Tapi bage gia Bapa, ate kami tetap gelahna banci melasken kata si rehna i bas Kam nari. E maka Tuhan, demindu kami alu KesahNdu si Badia, ajar-ajarindu kami wari lepas wari, gelahna pentar kami bas belasken kata, ras kata si ibelasken kami jadi kemalemen ate nandangi kami kerina, ras jadi kemulian nandangi gelarNdu saja ngenca. Bujur Tuhan, pasu-pasundu kami si lit i bas doa, terlibat i bas renungan singkat i bas pagi-pagi enda, bas doa subuh enda, gelah dat kami kemalemen ate i bas kami gari ndalani wari-wari kami si iberekenndu. Bujur Bapa, enda me sembah kami, reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Bujur man banta kerina. Bujur, ninta ku pertuanta, ja enggo ndai sidegi firman Tuhan bas pagi enda, ja enda temana ndai, bas Matius 2 ayat 2 ndai, ersembah man Tuhan secara tulus ras peduli ku sekitarna. Em ndai ipersingeti man ita pagi-pagi enda kerina, makana ngasa ngasupta belajar kita mulai bas wari enda. Bujur pertua, Dibata si masu-masu, kam sada jabu bagi persependahinndu. Ope lenga sibenaken ka doa syafatta, sipuji ka Tuhan nakku, isiarkenndu laguta. Kekelengen Yesus kempak manusia, belasken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa melerkap man banta, adi sipake la pedai. Bujur, enggo banci benakenndu, Ribu. Mari dage, sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, erkite-kiteken enggo igejapken kami tuhu-tuhu uga belinna keleng atendu nandangi kami, Bapa, maka seh ka kami bas paksa enda ipenangkih kami doa sapaat kami man bandu, Tuhan. I jenda, Tuhan, ertoto kami man bandu, Bapa, gelah Kam, Tuhan, si masu-masu kami kerina i bas setiap kai si lakoken kami, tetap Tuhan si masu-masu kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, i jenda, Tuhan, ertoto kami kerna kepanitiaan si lit i bas gereja kami GBKP Tambun. E mekapken, Tuhan, panitia janji iman si enggo erdalan, Tuhan. Enda pe Kam si masu-masusa, berekenndu kerina rejeki man kami, Tuhan, gelah ngasup kami ngelunasi janji iman kami tepat i bas waktuna. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, pasu-pasundu kerina pendahin kami, Bapa, gelah kai si ibutuhken kami, Tuhan si cukupisa. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan ertoto kami kerna panitia IMB, panitia pembangunen, bage pe panitia penyusunan sejarah GBKP Tambun. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ersada kerina ukur kami, Tuhan, ersada pe ukur panitia, gelah banci kai si ilakoken Tuhan i bas paksa enda, banci kerina erdalan alu mehuli i teruh perkuah ras keleng ate Tuhan. Tek kami adi tetap kami mindo man bandu, tentu Tuhan iberekenndu kai si iperluken Kam, kai si iperluken kami, si pantas iakap Kam, Tuhan, ialoken kami, ialoken kami nge tepat i bas waktuna. Sebab Kam kap Bapa kami, si perkeleng dingen si perlias, si banci mbereken kai pe kerina si iperluken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami, asalken kami, Tuhan, tek man bandu, ras nggit kami ngelakoken kai si ajarkenndu man kami, banci ilakoken kami alu mehuli, tentu kai pe si ipindo kami iberekenndu man kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan ertoto kami kerna turang senina kami si enggo ndekah kal i bas sakit pinakit. Bapa, e mekapken turang senina kami, Nande Teja, Nande Ina, Bapa Torong, Nande Torong, Depa, Depi, Oki. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, enda pe Tuhan enggo tuhu-tuhu kal rusur itotoken kami i bas doa sapat kami, i bas doa pagi kami enda. Bapa, enda pe la kami erleja-leja, tetap kami mindo man bandu, gelah berekenndu min Tuhan kemalemen ate man turang senina kami enda, anak kami enda, Bapa. Gelah datkenna kemalemen ate si rehna i bas Kam nari, tepat i bas waktu si enggo itentuken Tuhan, malem pe kerina pinakitna, Bapa. Enda harapen keluarga bage pe harapen turang senina kami enda bage pe anak enda. Bage pe harapen kami, Tuhan, nandangi Kam, Bapa. E maka Tuhan berekenndu kesembuhen man turang senina kami enda, bage pe anak kami enda. Tek kami bekas pasu-pasundu, tentu anak kami enda pe banci malem i bas pinakitna sesuai ras waktu si enggo itentuken Tuhan. Bage pe Tuhan ertoto kami man turang senina kami si i bas pemulihen kesehatan, e mekap diaken kami, Nande Desla Ginting, i ja Tuhan, ia pe i bas paksa enda, i bas perawaten, enda pe Tuhan Kam si masu-masu kerina perawaten si ibereken dokter man bana, bage pe Tuhan perawaten keluarga si ituduhken man bana, Kam Tuhan si masu-masusa, gelah reh pulihna kesehatan diaken kami enda, ras banci ka ilakokenna kerina dahin-dahin pelayanenna i tengah-tengah gerejandu, bage pe banci ka ia ndahiken dahinna i tengah-tengah doni enda. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe nandangi Nora Emeritus kami, kakak Nande Wawan Sembiring, enda pe Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu i bas pemulihen tanna, Tuhan Kam si masu-masu, kerina perawaten si enggo ialokenna, baik dokter bage pe kerina tan-tan kade-kade Tuhan si enggo mbereken saran man bana, tentu enda kerina Tuhan pasu-pasuNdu, gelah banci reh pulihna kesehatan Nora Emeritus kami enda. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe ertoto kami Tuhan, nandangi pemulihan kesehatan turang senina kami, Bapa Indri, bage pe Bapa Kian. Tuhan, enda pe Tuhan, endesken kami kerina ku bas tanNdu, gelah reh pulihna kerina kesehatan turang senina kami enda. Tek kami Tuhan, adi Kam si erkuasa nandangi kegeluhen kami, la lit si metahat i bas Kam. Tentu kai pe si ipindo kami, tentu Tuhan iberekenNdu tepat i bas waktuna. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan ertoto kami nandangi kerina kegiatan-kegiatan gereja kami, baik i sektor bage pe i bas Runggun Tambun. Enda pe Tuhan kerina ipasu-pasuNdu. Gelah banci Tuhan ilakoken kami kerina kegiatan kami alu mehuli i teruh perkuah ras keleng ate Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan ngawan ni perpulungen. Gelah banci Tuhan kami sehat kerina, tambah-tambah kiniteken kami Tuhan, Kam si masu-masu kerina usaha, bage pe pendahin kami. Gelah kerina arah usaha kami Tuhan, letken kami rejeki si rehna i bas Kam nari, ras ngasup kami rusur ngataken bujur man Tuhan. Bage pe kerina anak permata kami, desken kami ku bas tanNdu, KAKR kami pe Tuhan, Kam kerina si masu-masusa. Tek kami Tuhan, Kam kap Bapa kami si erkuasa nandangi kegeluhen kami. Iselah kami enda Tuhan i adep-adepenNdu. Kami kap manusia biasa si penuh dengan kekurangan, si penuh dengan dosa. E maka Tuhan, reh kami meteruk ukur man bandu. Ersada toto kami Tuhan. Gelah Kam kerina si ngampuni salah dosa kami, Bapa. Gelah kai si pindo kami man bandu, banci iberekenNdu man kami. La lit tondel-tondel i bas pusuh kami. Gelah Kam Tuhan salang sai kerina idahndu, seh ku pusuh kami kerina anak-anakNdu. Gelah kai si pindo kami pe banci iberekenNdu. Bage pe Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina si enggo ikut kami i bas Zoom enda. Kam Tuhan si masu-masu kami kerina si enggo kami ngelakoken setiap wari i bas Zoom doa pagi kami enda. Kam Tuhan si mereken kesehatan man kami, berekenNdu kerina rejeki man kami. Tek kami arah kiniteken si lit i bas kami, tetap kami muji ras mempermuliaken gelar Tuhan. Endam Tuhan toto ras pengarapen kami man bandu, sebab reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadiaken min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur. Amin. Bujur, Kakak Pertua, enggo dung doa syafaatta, Dibata si masu-masu kam sada jabu. Bage pe ibadahta pagi enda enggo dung erdalan alu mehuli. Bujur ninta ku Dibata, Dibata si masu-masu kita kerina. Selamat pagi, selamat beraktivitas, mejuah-juah kita kerina. Selamat pagi. Selamat beraktivitas. Selamat pagi, selamat aktivitas, bujur.